kuli dziko lina komwe makoswe ndi golide. Ndi chuma cha nkhaninkhani chifukwa khoswe zikoli amakondedwa kuponsa nyama ina iliyonse monga momwe ife timakondera kuno nkhuku. Khoswe chokudya ndi chifukwa chani anthuwa anasankha khoswe m'malo mwa nyama zonsezi dziko lapansi. Ndine Dini Studios ndipo lero kankhani kangaka ndi kakafupi. Ku Vietnam kuli madera ena omwe ali ndi zikhulupiriro zawo zoti makoswe amatalikitsa moyo. Pachifukwa ichi anthuwa amadya makoswe kuposa nyama ina iliyonse. Sindikudziwa kuti khoswe analakwanji ku mayiko anzathuwa chifukwa kumbuyoku ndinakuonesaniponi anthu omwe amapembedzanso makoswe ngati milungu yawo. Lero ena ndi awa amadya makoswe kathithi ndipo tsiku lililonse m'marestaurant, m'manyumba, zisangalalo. Khoswe amakhala pa top ndipo kupanda khoswe ndiye kuti sipanadyedwe. Amapha, kuganga, kuotcha m'mafuta ndipo kuti mumpeze khosweyu atakonzedwa simungamudziwe. Pachifukwa ichi kupanga bizinesi ya makoswe ndiye kuti upanga chuma chochuluka. Kuli anthu mavenda omwe amayenda ku madera akutali kumakasaka makoswewa kumayika mzikwere muja tichitira kuno nkhuku, ndipo makoswe watu amakagulisidwa m'madera omwe amakondedwawo. Pachifukwa ichi anthu ochuluka amawetanso makoswe. Simungangopeza khoswe chisawawa akuyenda muja achitira kuno. Kupeza khoswe uku ndi ndalama ndithu. Oonera nzanga, khoswe ndi nyama yomwe ili yodziwika bwino popereka matenda osiyanasiyana kwa anthu, ndipo nyamayi imapha tisakudziwa. Ndi chifukwa chake kwathu kuno akalowa m'manyumba timapha. Koma izi sizomwe anthu aku Vietnam amaganiza. Ndikupasirani zambiri m'mavidiyo akubwerawa.